Áfrika. Áfrika. Áfrika é kel sugundu kontinenti más grandi dipôs di Ázia. El ta kubri más ô ménus un kintu di superfisi di Téra interu. Es kontinenti é serkadu na oésti pa Osianu Atlántiku, na nórti pa Mar Mediterániu, na lésti pa Mar Burmedju i Osianu Índiku, i na sul pa agu di Osianu Atlántiku i Índiku. Áfrika é kontinenti más kenti di mundu ku dizertus i téra séku ki ta kubri 60 pur sentu di superfisi di téra interu. Na Áfrika nu ta atxa dizertu di Sara, ki é kel dizertu más kenti i más séku di planeta Téra. Na parti di kósta di Áfrika nu ta atxa txeu ilha. Entri es sta Madagáskar, un di kes ilha más grandi di mundu i ki más ta distaka. Otus ilha más pikinoti ta inklui Maurísiu, Kabu Verdi i San Tumé i Prínsipi. Áfrika ten txeu florésta tropikal i txeu animal brabu sima lion, elifanti, zébra, tigri i mutu más. Na es kontinenti tanbê nu ta atxa pirâmidis di Ijitu i riu Nilu, ki é kel riu más kunpridu di mundu. I Sidadi Velha, ki ta fika na Kabu Verdi, ki é kel sidadi más antigu di Áfrika Subsaariana. Ta papiadu uns 2000 língua diferenti na kontinenti afrikanu. Perguntas: Ki ilhas nu pode atxa na Áfrika? Da izénplu di alguns animal brabu ki nu ta atxa na Áfrika. Kantu língua diferenti ki ta papiadu na kontinenti afrikanu?